saa sya vilingi wa maũvoo. Mwei wa nyanya nũsu wĩthela matukũ 30 mweinĩ ũsu wa nyanya mwakanĩ wa 2022. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye kuma Ũkambanĩ, Kenya yonthe, nthĩ sya nza 23915. Ambĩĩsya na Ndeto TV, ũtũmani waku mũkuvĩ, woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsoma kĩũĩonĩ kya ũmũnthĩ. Mũtongoi TV, mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Silikalĩ na ngalĩko ya ũlei nĩsyetĩkĩlana kũseũvya nzama yĩ mwanya kũthĩnĩkĩa maũvathũkanu ma kĩũteti vaa ve na kyeni. Ekali ma Mwingĩ nĩmeũkũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle mavũne, mew'ĩte nzaa mũno na nĩkwathũkie silikalĩ ĩtetheesya. Ekali ma Athi Kĩtui kya ĩtheo menda lelũ wa Kamũtĩ kũthi Ĩlengi ũtũngĩlĩĩlwe na ũyĩkĩwa maũvano oyu ũilyĩ naĩ. Na mũtandĩthya ũmwe ũla ũtwaa mboka sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 enda aĩvwe nĩwatatie na ndaatetheka, ĩ kyake nũkwenda. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye na ũteti. Silikalĩ na ngalĩko ya ũlei nĩyeekĩa saii kũlika nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ituĩ itano syĩkalonĩ sya nzama nene ya ũneenany'a wa Bomas of Kenya mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. Ĩsesonĩ yĩĩ, silikalĩ nĩyeetĩkĩla kũete mesanĩ maũndũ ma vata ala ateti ma ũlei methĩĩtwe maisukumĩa makunĩkĩlwe ta ngalama ya mĩkalĩle. Silikalĩ yĩna ũmwe na sula wa nthĩ vamwe na ũneenany'a muutĩa wa kũkunĩkĩla wĩthĩanu wa kula. Mbĩtũ sya ũsumbĩ Benjamin Mwaka yu twambĩĩsye. Kũvĩtũkana kũla kũtwĩe vo kwa myai kauta ĩũlũ wa ũnĩ wa ũneenany'a wa NDC katĩ wa silikalĩ na ũlei yu nĩ kĩndũ kĩtiele ĩtina nĩ ĩvinda. Ngalĩko ya ũlei na silikalĩ nĩsyeekĩa saii kwĩ ũmũnthĩ wĩw'ano wa kũete mesanĩ ituĩ itano sya kũneenanĩw'a. Ũneenany'a ĩũlũ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, silikalĩ yĩna ũmwe wa kĩmbaĩ myanyanĩ ya ũtongoi, kũthũima wĩthĩanu wa kula mbĩtu na wĩyathi wa syama sya kĩũteti nĩ maũnyungunyĩĩsyo manene ala ngwatanĩo ya Azimio ĩnenganĩte na metĩkĩlwa meĩthĩwa mesanĩ ya ũneenany'a ũũ. Wahenga ndio walisema, "Ukiona vyaelea, ujue vimeundwa." So a lot of work has been done. Ndio sasa vitu vimeanza kuelea. Ũneenany'a ũũ ĩngĩ, silikalĩ yĩthĩwa yenda vethĩwe na wĩw'ano ĩũlũ wa kũthũkũmĩthw'a kwa wĩananu wa mĩvae, kũseũvw'a kwa IEBC imbya, kũkunĩkĩla mĩvaka ya ilio mbunge na ũneenany'a wa kaunti imbya, o ũndũ ũmwe na kũĩmĩa inandũ imbya sya NGCDF, kĩnandũ kya mwaitũ kya NGAAF, kĩnandũ imbya kya maseneta kya Oversight Fund. Ĩngĩ silikalĩ yĩendekethya kũseũvw'a kwa ovisi imbya wa ndongoi ya ũlei, na ĩngĩ kũĩmĩa ovisi wa mũnene wa maminista, maovisi ala mavanĩĩe kwĩkĩa silikalĩ kĩthiminĩ kũkony'a ũthũkũmi wayo. In our statement of issues is the reconstitution of IEBC. We have resolved to engage with that selection panel and we shall be writing to them, requesting them to take note of the matter that is under deliberation by the National Dialogue Committee. Kwĩkĩwa saii kwa wĩw'ano wa kwambĩĩa ũthũkũmi kwatwaĩw'a mũthenya ũmwe ĩtina wa mbunge ya Senate kũvĩtũkĩthya syĩkalo ii syambĩĩe na kũkony'a o na andũ kuma nza wa mbunge. Maũndũ aa onthe ala meĩthĩwa maineenanĩw'a nĩmeĩthĩwa maikony'a mawoni ma ene nthĩ, ateti, atongoi ma kĩndĩni, na o na makundi mate ma kĩsilikalĩ. That we say then we have appreciated the Senate for the work they put in yesterday and recognize that now our 60 days begin ticking from yesterday, and that is why we reaffirm our commitment to complete this process within the set timelines. Syĩkalo ii syonthe syaĩle kũkua ĩvinda ya mĩthenya 60 na livoti ya mũthya kũnenganwa mbungenĩ kũneenanĩw'a, no kana kũthiana nzĩa ĩla ĩkwatĩĩwa kũthũkũmĩthya mawĩw'ano onthe ala meũvikĩĩwa nĩ nzama ya NDC. Silikalĩ mbĩtu ũneenanyanĩ o ta ũu woosie nzĩa ya ũneenany'a wĩ nguma wa BBI na ũla wesie kũkima ngũta ĩtina wa Supreme Court kũleana na mĩthyũmũo ya kũlũla katiba ĩla yasyaĩtwe nĩ ũneenany'a wa ĩvindanĩ ũũ wa President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta na ndongoi ya ũlei Raila Odinga ĩtina wa ngethi ya handshake. mwakanĩ wa 2018. We continue to reiterate that this is serious national work. If ever there was a moment that this country should come together, it is now. And we continue to tell Kenyans to ignore the naysayers. There will always be those who feel threatened for whatever reason by something so illustrious, because this is wonderful work. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩthi Mwingi, ekali ma Mwingi na mawĩthyũlũlũko nĩmenda silikalĩ ya katĩ na ila sya kaũnti ikwatane kĩthitonĩ kya kũnyaĩĩkya lĩu kwĩ ene nthĩ vamwe na masukulu nĩ kumanwa na yũa yingĩ ĩla yĩendee na kwĩkũmbĩla ene nthĩ aa. Ene nthĩ aa measya kana mena ĩvinda yĩasa kuma matetheka kuma kana maketha kuma mĩũndanĩ lĩu wa ũtethyo ũla ũnanenganiwe nĩ silikalĩ nene matukũ mavũthũ mavĩtu ũnaĩ mũnini, na aingĩ moo mainaũkwata. Yulina Mũsangi nũneenie namo. Aneena namo nũtũmbanĩsye ngewa ĩno. Kũneena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ aa nĩmaelesya kana kwa ĩlungu ya myaka 8 ta methĩĩtwe mateũketha kĩndũ kuma mĩũndanĩ yoo, na methĩĩtwe makwĩlitany'a na nzaa, maweta kana syana mbingĩ ĩvinda yĩla sukulu syĩvingĩtwe ilasimĩkie kũlika ivalũanĩ kũmanza kyaũya, vala maũkĩlya kĩĩo kyoo kwĩ silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaũnti ya Kitui ikwatĩanĩe kũmanyaĩĩkĩsya ene nthĩ lĩu wa mũlyo, no kana kũmaetana na nzaa na amanyĩw'a mavikie na kũsyokethya sukulu. Twauma thĩnanĩ wa kĩw'ũ wĩ mwingĩ zaidi, nayo mbua nĩyalile kua kũno kwitũ. Nzaa ĩla yĩ kũno, ona tũsĩ twĩkanasya ata, tũkĩsa umo wa Ngai. Noketha nĩvatonyeka, ngavana witũ Malombe atũmanthĩe lĩu wa kũya. Ona syana, ona sukulu syavingwa syĩithi sukulu. Nũndũ nĩsyendiwe manthĩ ivalũa sikwata lĩu wa kũya. Yũtũmanthĩa, tũtwatenda kũu kĩw'ũnĩ tũkwata kĩndũ. Nũndũ nĩkwomie, nũndũ wa nzaa, na mwana tũtea kĩw'ũ no mokĩwa. Nũndũ wa nzaa, nzaa ĩla ĩkw'o nĩ mbingĩ vyũ, mbua nĩyalile kua, twĩna myaka vakuvĩ 8 tũtaketha kĩndũ. Nĩmaweta kana ĩvinda yĩla lĩu wa mũlyo ũnyaĩĩkasw'a methĩĩtwe mainengwa lĩu mũnini ũteithya famĩlĩ syoo. Vala makũlya ngavana wa kaũnti ĩĩ, Doctor Julius Makau Malombe aĩkĩĩthye kana lĩu ũsu wambĩĩa kũnyaĩĩkw'a nĩwavikĩĩa na kwongelangwa no kana wĩthĩwe nĩwamatethya kwa ĩvinda na wavikĩĩa kĩla mwene nthĩ. Na twĩkũlya tũnengwe lĩu wa mũlyo ũmwingĩ, twĩke kũnengwa kilo 1. Nũndũ wa kũnengwa kilo 1, tũnengwa kilo 2. Na wĩna kilo 1, ũnengetwe kilo 1 na wana ta kũtano, no kũkomana lĩu ũsu, andũ makwatĩka. Yu twĩkũlya silikalĩ yitũ ya Kitui County ĩtũnenge lĩu wĩthĩe twanĩwa na wana wasyoka masukulunĩ. Nũndũ ona visi twĩmantha nũndũ wa nzaa ĩno ĩkw'o. O ta ũu nĩmongela kũweta kana ve na vata wa silikalĩ kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ no kana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a mainatia masomo kumana na nzaa ĩla ĩkũmbĩlĩte isio mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya. Ũtũtethye Ngai, ũtũnenge kĩla kĩũkĩwa, na ũtũsisye ũla ũndũ tũendee, mĩtu ĩmbandu, kyaũ kĩvandu, ithyĩ twonete naĩ mũno. Malombe yu twete kamolyo, na no kala ka kilo 1 twenengawe, ĩ kilo 1 ona ndakĩtonyea we. Eh? Ĩtaongelanga kĩvava. Ĩ. Kũkũlasya atĩĩ, ona sukulu, masukulu maitũ matowe lĩu, wĩse kwĩtha kana kanywa ũsũũ mũsyĩ kai sukulu. Kai sukulu ĩkona kakombe kasiko katonya kũsama kendee na kũsoma. Nũndũ kwalea kwĩ kũu, ona sukulu syavingwa kwana kwĩsyo kama sukulu. Kũripota Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũithi Masakũ, ene nthĩ kuma isionĩ sya Nzambanĩ wadinĩ ya Kyeleni Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmaelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo nĩ mũlati wa Ndovoi kĩsionĩ kyoo ungu wa ũtongoi wa kaũntĩ ya Masakũ. Ene nthĩ aa measya kana matangi ma kĩw'ũ ala mekĩiwe nza wa sukulu wa Nzambanĩ methĩĩtwe mũisyo kwa syana, na ĩngĩ ũngamĩi ũla wakwatĩĩie mũlati ũũ wathũkũmie na kĩkono, vala mũthenyanĩ wa ĩyoo ũtongoi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ umisye mwamũlo mũlati ũũ wambĩĩwe ĩngĩ. Boni. Kuma isionĩ sya Nzambanĩ ila syĩ Matũngũlũ maweta kana mwakanĩ wa 2013 methĩĩtwe mateũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ. Na yu mĩthenya nĩendee na ũsonga o ĩla kyosalĩlwe nĩ ũtongoi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na kwĩthĩwa kĩtethĩtwe kĩimatethya kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Nĩtwethiwe mũradi ũũ witũ wambĩĩe 2013, na kuma 2013 tũyaĩsa ũnyw'a kĩw'ũ kĩĩ nesa. Kĩna nini, kĩna ĩla stability ya kĩw'ũ. Mũradi ũsu, county government ndyaĩkĩa input nene, nũndũ ila coverage ya meters sya kĩw'ũ, sya pipes ila twakwatie vaa, initially syaĩ 800. Na kuma vau, ngavana Wavinya nake ũkie atwongela 3,000 nini, meters sya pipe. Lakini ii syĩ ĩtina nĩvo vakũniwe wĩa mũthũku, nũndũ ithyĩ ta community tũineanĩwa. Nũndũ yu kuma ũmũnthĩ kĩw'ũ tũinyusaa. Mũradi ũũ wa kĩw'ũ wĩna myaka kadhaa, na kũu kwitũ tũyaaĩsa ũnyw'a kĩw'ũ ũndũ isio ila ingĩ inyusaa kĩw'ũ, nũndũ no tũtembeaa na tũkona ũndũ andũ ala angĩ matethekete. Yu aingĩ moo melasimĩka kũthi kũasa ĩla meũmantha kĩw'ũ matonya ũtũmĩa kĩĩ kĩ kĩsionĩ kyoo, na kwĩthwa mathĩtwe nĩ kingĩ kĩtonya ũvikĩa kĩla mũndũ isionĩ syoo kana mĩsyĩnĩ yoo, na mĩvango yonthe yavikĩe na ũvũnya ngũka, o namo maumĩtye ilovia syoo kũsanga kenda kũvikĩa na ũkwata kĩw'ũ. Kwoou community ithyĩ twĩw'a ti avinyĩku nũndũ tũwaa yu kĩw'ũ kuma kwa boreholes ila syĩ vakuvĩ, na nĩtũthooaa mbesa mbingĩ, na kĩw'ũ kĩĩ kitũ nĩ kingĩ mũno nũndũ nĩ 47 cubic meters per hour. Na nĩtwonaa kĩteũtũtethya nũndũ input ya county government nĩ nini mũno. Mainjinia matwĩa kĩw'ũ kĩĩ nĩ kingĩ mũno, kĩla mũndũ waĩle kwĩwa kĩw'ũ kwake na akekĩwa mita, lakini ndeto isu syavikie o vau. Mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩtwonie mainjinia ma ngavana ũla ĩvo mooka, masisya wĩa ũla ũtethetw'e vaa mona wĩ wiki. Matangi, ve ĩtangi yĩmwe yĩnavalũkile yĩnesaa ũtũmĩĩsya syana vaa yĩnapasũka, nũndũ yĩtw'ĩka quality yayo ĩ nthũku. Stand ila maseũvĩtye no mũũsyona. Nĩ stand siseũvĩtw'e na kyũma kĩũtw'ĩka ĩ kĩthũku vyũ. Nao kũu kwitũ mũthanga nĩ ũla mwiũ wendaa ũkenzwa, ũkakinywa, ũkarolewa, nĩketha ĩndĩ foundation yume vau. Na nũndũ kĩsĩlĩte mĩũndanĩ kwitũ, nĩtwaiw'a tũũe kyaũ, mĩlũngũ ũthengeesye kwaku. Na twaũa, na twaũa kwĩ kĩou, tweewa vai mwĩao wa mũndũ anyw'e kĩw'ũ kwake, tũnyw'ĩe kĩw'ũ iosikinĩ. Twooka twatilangĩlwa mĩlũngũ ĩsu, na tũũĩte na mbesa sitũ, aĩ tweewie woo waĩ mwingĩ mũno. Ĩngĩ nĩmawetaa ta vethĩĩtwe na mũisyo mũnene sukulunĩ ũyũ, kwĩthĩwa amanyĩw'a methĩĩtwe maithaũkĩa ungu wa matangi ala me vaa, na mekĩtwe ngasi kana ituĩmbo nzũ ila syavikie na ũvalũkya ĩtangi ĩvindanĩ yĩmwe. Ĩĩ, kethe vatonyekana no tũseũvĩwe kĩw'ũ kĩkĩ, nũndũ yu ta yu naumĩte kũuta kĩw'ũ kĩkĩ Mĩlilũ, na nĩ vaasa, na kethĩwa nauta o vaa, nĩtha nakũna wĩa ũngĩ. Kĩla meũteta mũno nĩ kana ũtongoi ũla ũnakwatĩe mũlati ũũ ndũnathũkũmaa nesa na ũnathũkũmaa na mathĩna maingĩ. Metengĩ kana MCA wa kĩsio kĩĩ ndethĩĩtwe aikonywa na maũndũ ma kĩmaendeeo, na kĩĩ no kwotheea vanene isionĩ sya ndũanĩ kũlea ũthũkũma nesa, kwĩthĩwa ala meũthũkũma mateũkwatĩanĩa na MCA ũũ. Kyeva kitũ kĩnene yu nĩtwambĩĩie kwona kaũla ũlikile Masakũ. Kula ĩtwakũnie, twasakũa atongoi ala twendaa. O na ala tũtaũngamĩte amo makwatie kula na malika ivĩlanĩ, nĩtweetĩkĩlile kana asu nĩmo. Nĩtwĩthĩiwe na thĩna mũnene mũno, na sana sana wĩ vaa Matũngũlũ. Nĩtwene kwa umbali ve kaũ wĩvo, tũtesĩ ũseũvĩtw'e nĩ kyaũ. Ũkethĩa etha nĩ Mheshimiwa Mule, na Mule nĩwe mwene Matũngũlũ, na wona andũ ma Matũngũlũ maimũtũnga katatũ, nĩmesĩ ũsu nĩ mũnyambũ woo. Esa ũtw'ĩkĩkana kana nũkũthũkũmana na MCAs kĩmaendeeo, nĩ ta ve kaũ wĩvo, na ĩtũwonie nũndũ o na ĩtũkwataa malivoti tĩ kũũ, kũya Ngũlũnĩ, kũya Mĩlilũ. Ve andũ mekwĩtwa coordinators, ambapo coordinators nĩkwatie ti andũ masakũĩtwe nĩ mwene nthĩ. Yu ta yu nĩmo manaũngamĩte project ĩĩ nĩkesa ĩthe kwanangĩka. Na weethĩa o na mainenga MCA ũla tĩ nake, mwĩĩtu o witũ mũnini ũnasakũiwe nĩ andũ kwĩtha ĩmanonete kyeni kĩ kũloi. Chance wĩthĩe o na ndamakũlya vaa vaendete ata, nĩ kĩtumi nũndũ nũkũthũkũmana na Mule. Na tũtonya ũkũlya our governor, nũndũ twĩ vata mũno na Wavinya, nĩtwonaa ũndũ wĩthaa ekasĩte. Please, akatũnenge, akanenge MCAs chance. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Nzambanĩ Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩsonga na mbee, ene nthĩ ala meusũĩtwe nĩ ũthatu mwingĩ kuma wodinĩ ya Athi, Kĩtui kya Ĩtheo, nĩmendee kana menda mũyumbe woo Rachel Kaki Nyamai aũngame kana aũngamĩe ũthũkũmi ũla ũendee wa kũtema lelũ wa kuma Kyandũla Kamũtei kũthi Ĩlengi, ũla mekwasya kana ũthũkũmĩtwe vate na mawonany'o kana signboard ya kwonany'a contractor vamwe na kambuni ũla ũnengetwe kandalasi ĩsu. Ene nthĩ aa yu nĩmenda contractor ũla ũnengetwe wĩa ũũ asyokeleele lelũ ũũ ĩngĩ na kwĩkĩa mawonany'o ala mekwonany'a ũthũkũmi wa kandalasi ĩsu nĩ kana kwĩkĩa ũthũkũmi wa mwene nthĩ wa Athi kyeninĩ. Onesmus Kyalo yu nũkũtũelesya. Ene nthĩ kuma wodinĩ ya Athi ĩla Kĩtui kya Ĩtheo nĩmamwenda mũyumba Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Kakinyamai vamwe na contractor ũla ũnengetwe wĩa wa kũtema na kũseũvya lelũ wa kuma Kyandũla kwĩsĩla Kamũtei kũthi mũvaka Ĩlengi. Ateme lelũ ũsu ũndũ vaĩlĩte kwa kĩla maweta lelũ ũsu ũtemetwe naĩ kwa kũvĩtũkĩthw'a na vai na umĩlu wa nũũ ũla ũnengetwe wĩa ũsu vamwe na kambuni. Ene nthĩ aa meweta ĩtina wa kũkosa kĩvwaũ kya kwonany'a ũthũkũmi wa lelũ ũsu wĩthĩĩtwe ũthũkũmĩtwe naĩ na mayĩsĩ nũũ ũla matonya kũkũlya mokũlyo kumana na kĩtoo kingĩ kĩla kĩ lelũnĩ ũsu, kĩndũ kĩla kĩetete ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ ala meũkũlany'a lelũ ũũ nĩ wa silikalĩ nene kana nĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui. Ndatavw'a atĩĩ ka Kĩwanyamai, atavw'a atĩĩ, neko tũthũkũma naĩ. Ithyĩ nĩtumasya koti. Nĩwakwatya? Ngĩtwarĩte nĩvaa koti wa 65,000 kwa kĩla mwei. Na ino nĩvaa koti. Ĩla ngũkũlya kĩndũ kyakwa nĩveũnalovinga. Indi kwenda ndimanya atĩĩ, mweka nesa mwoka. Nenyu mũngamaa no kaki. Ambe nĩ mũtego mwĩathĩ mwana mwasasya lelũ ũtemetwe naĩ. Kwĩanana na ũkunĩkĩli, nĩ kana lelũ ũũ nĩ wa silikalĩ nene ungu wa mũvĩa wa malelũ wa KeRRA, ũla wĩ ungu wa mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Kaki. Ene nthĩ aa menene na vilingi wa maũvoo nĩmaelesya ũthatu woo kwa kũlea kwĩanĩw'a nĩ ũthũkũmi ũla ũtwaĩĩswe lelũnĩ ũsu, o na kwĩthĩa vate na BQ ĩla yaĩle kwonany'a lelũ ũũ ũndũ ũũthũkũmwa. Maathi, twĩenjoyaa matunda ma ũtongoi. We are unhappy of that. Ũndũ vau ndũtonya ũtwĩka light grade lelũ, no nũ deserve kwĩkwa heavy grade, noĩkwa fully leveling ya maram. Nake atũkũnie kĩndũ kĩtwa spot maraming. We are angry of that. Na mheshimiwa vala wĩ, mana andũ ma Athi, kana mena woo naku. Lelũ ũno, nĩtũ deserve kĩndũ kĩtwa BQ ya lelũ ũno tĩmanye. W'o lelũ witũ, telembo tĩthũkũmiwa ata, na we, category yaw'o, tĩthũkũmangwa, ũvangĩlĩtwe mĩvangĩlonĩ ĩva? Budget ya lelũ nĩ telembo teyaweta mwene nthĩ. Tatĩvaa tax. Ũndũ ithyĩ nĩ na andũ tĩkwĩva tax. Kĩla kĩngĩ, kĩla lelũ w'onthe ũitemwa nĩ KeRRA, nĩtĩthĩaa sign post. Nĩtĩthĩaa sign post. Ĩdescribĩte, lelũ wĩna contractor mũna, wĩ under this office, na wĩthũkũma for this term. Na wĩthi ĩvinda ya nũndũ ũna. Ũũ witũ, nĩ kĩtumbo no tesyũko. Ti ũkĩta ũkũnĩwa vaa. Ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmaweta kĩtoo kingĩ kĩla kĩkũkĩlany'a lelũnĩ ũũ nĩkĩetete mũisyo mũnene kwa akũni ma viasala vamwe na syana nini, o tondũ makũelesya vala matelemya kũvinga lelũ ũsu, ethĩwa ũthũkũmi mũvũthũ ũla ũtwaiwe lelũnĩ ũũ nĩ ũkũendeea. Lelũnĩ ũũ wĩsoovw'a. Nĩ yu takwa yu meekie kũmbĩkĩa ĩvindanĩ yũmũ. Yu ngũneenwa nyie ndiene. Na ĩla nakwatwa kw'oko neetetwe kũũ kana nĩumaalĩte nendete kalĩku, nĩthĩwa na ĩvinda yũmũ. Ũndũ navika vandũ ta vaa nĩkũlw'e wĩkĩte sokisi ndune va kana wetĩla va. Kĩmenye ndyũmanya kwĩkw'a ta membea we. Nĩ ũkĩsa kwĩthĩa yu kwa vei liu yu. Nĩ kava ĩla vatene vasovi. Nũndũ yu nĩvasovisw'e na veekie kwanangwa. Na yu tweteelete mbua yũke yĩtũminũkĩlye vala vatiala. Syĩndũ ila tũkwĩka kũũ ithyĩ asa kũũ Athi. Moso kuhusu lelũ ũgrindiwa. Nĩ syĩndũ siũtwĩka naĩ mũno nũndũ nĩ syĩndũ tasisya sivyaa ta syaona kĩvũthya nthĩnĩ. Nũndũ lelũ w'o welethya ũseũvĩtw'e nesa, andũ makew'a mũyo, andũ o maasherekea o kĩndũ kĩmwe onethĩwa nokyo kyu. Nũndũ yu, for example, lelũ ũsu ũndũ weekĩwa tũsilo tũsilo, wĩthĩa ne lelũ ũteũtwĩka nesa. Nĩmũneena na mheshimiwa, mũmwĩe lelũ ũsu na Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma Kamũtĩ ĩla Kĩtui kya Ĩtheo va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atanĩthya sokonĩ wa Kanyonyo kauntinĩ ya Kitui nĩmaendee kũtala wasyo ĩtina wa silikalĩ kũmamboea ioski syoo ila syĩ ũtee wa lelũ sokonĩ ũsu. Atanĩthya maineena na vilingi wa maũvoo sokonĩ wa Kanyonyo nĩmaelesya kũema kwĩanĩwa nũndũ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui yĩthĩĩtwe ĩimamboea ivanda syoo o na ĩtina wa kũmatha ũsũngĩo wa kũtũa maiweta yĩĩ ta ĩvinda ya katatũ. Mũsaũ, tũelesye. Atandĩthya sokonĩ wa Kanyonyo kauntinĩ ya Kitui ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ nĩmakwata wasyo mũnene ĩtina wa ivanda syoo sya kũla matwaĩasya viasala kũomboangwa, na vala kwĩanana namo ta syomboangiwe nĩ alũsani ala me silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui na ala mena mũvango wa kũthoosya kĩtheka kya B2 vala ivanda ithi syakĩtwe. Tũtavw'e, etha nĩtũũthama tũthi Masakũ, tũtw'ĩke ma Masakũ, kana tũtavw'e vala twaĩlĩte kũthi, nũndũ twĩ ene nthĩ ma vaa Kanyonyo, nĩ thuluma. Nũndũ nĩtũmanyie kana vaa nĩ mataikuni mokie vaa kũtewa vava, tũikengawa tũyĩwa. nĩ economic zone ĩkwenda kwakwa. Economic zone ĩsu yakĩwa aũ tũtevovo na ĩtũlũngilw'e na ĩtũkimĩiw'e. Maiũ. Kũũ kwitũ nĩ Kĩsimaio, nĩ Somali. Twenda ũmanya ĩ value ya kula sitũ. Kula sitũ ĩ, ila tũkũnaa ĩ, ikatũtethethya va? Vaa ve na andũ meũtũteea itheka o ii sitũ, na matũtea nthĩnĩ wa mwaka ũmwe, myaka ĩlĩ, ũisyoka ũikimĩwa. Ũyĩthĩa ndwĩ vandũ wĩkaa nĩ ũlũkũmĩa. Na vai mũũngamo wĩkilye ũyũngamanga vaa ũikulwa. Yu twenda haki sitũ, nĩ kenda tũmanye ĩ, tũthi anene, anene ĩ, ithyĩ kula sitũ siendaa va? Nĩa ngavana wa Kitui County oke to the ground. Oke to the ground na MCA na MP na DCIO oke vaa to the ground, because ve kwani twathakisye koti, twathakisye vaa kwa DCIO, and ose kwani tondũ na OCS wa vaa Kanyonyo, OCS wa Kanyonyo vaa, nũkwĩwa na andũ aa ma kyaũ ma vaa mbitũ, etũkũvua saa ingĩ, etũkũta vaa, then is better they come to the ground now, MC, all of them now. Ene nthĩ aya metũla mũtĩ ũũngamĩi wa soko ũyũ, o vamwe na atongoi kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno ya Kitui, evo ngavana wa kaunti ĩno, Doctor Julius Malombe, maiweta ta wamathĩte kũmakonia nthĩnĩ wa ũneenany'a ĩũlũ wa viasala syoo kĩsionĩ kĩĩ vandũ va kũomboangĩwa. Leaders sitũ syĩkete kũthũkũma vamwe naitũ, nũndũ ovisi wa land ũla ũnaĩtye nũkũka kwĩka demolition Kanyonyo, nũnaĩtye kana nũkũka kwĩka public participation ground, ũelesye kĩtumi kĩnene kĩla kĩũtuma menda kũkima vaa, na nũndũ ithyĩ twĩ ready kũthũkũma na ngavana witũ Malombe, vai ũndũ ona ũmwe ũla twĩ ready kũvinga wa development ya Kanyonyo, lakini twĩthĩa kĩĩo kitũ twĩasya atĩĩ, ve na haki ya kwĩtha twĩkĩiwe public participation, tũkaelew'a nesa ta ene nthĩ, ta twĩ na right ya kwĩtha twĩ vaa Kanyonyo, tũkaelew'a kĩla kĩenda kwĩkwa, tũkakwatĩanĩa na county twĩ vamwe, lakini ti kwĩkwa kĩũnyama ta twĩ andũ ma nza ma kũka mate ma Kanyonyo. Ĩla twakwatie ripoti ĩno, nĩtwaendie ovisinĩ wa ngavana, twalika kwa Minister of Lands na CEO, na atwĩa kana vaa vaikakimwa matokĩte kwĩka ground, kwĩka public participation. Participation. Na tweteelete maisie kũkwata, twĩsie ũkwata valũa wa kũka kũkima. Na ĩla tũkũnie masimũ kũu kũla maĩ, vai mũndũ ũna respond. Kwoou twĩkũlya Bwana Ngavana na ovisi waku, nũndũ nĩtũmanyie kana ũrĩ na tei na ene nthĩ ma Kanyonyo, nĩkwĩtha twĩwaa twĩ mũvakanĩ. Nyie ngwona nũndũ ũseo county government and national government collaboration na B2 Land now is apart from us in the market. Because ũla ũnaũtũteithya onthe, ĩthukĩĩsye, ũla ũnaũtũteithya onthe nĩ chairman wa market ĩno, ũla twavutie wĩtha Dennis Mbango. Nĩwe ũtee vano, nĩwe ũkũnie andũ monthe vyũ, na ma collapse andũ vano, na milioni ila syanangĩkie vano nĩ million 500 million of money of people destructed. Yu atandĩthya aya metala wasyo mũnene na kũkũnĩka kwingĩ kumana na ngalama nene ya malĩ yoo ĩla ĩvikĩĩe na kwanangĩka, makĩelesya kũema kwĩanĩwa kwoo, maiweta yĩĩ ta yo ĩvinda ya katatũ kũomboewa, makĩelesya ta mathũkũmaa na loan. Nyonyo, na ndiĩ vandũ nĩ vangĩ nĩthi. Ũka ngavana inakwĩta. Vaa nĩtũnoete, na nĩtwĩkwatĩte ngalama mbingĩ na wasyo mũnene. Na yu kũvikĩa vau, twĩ na hasara nene, Bwana Malombe. Na tikwenda kũvinga, tiũvinga ũthũkũmi wa kaunti. Kĩla kĩvo nĩ tũũka maendeeo ma kaunti, na vai maendeeo maetawa mbee wa andũ vate andũ. Andũ no mpaka tũetewe maendeeo, nũndũ twĩ vo, twĩ recognize-wa nĩ serikali ĩla ĩ ya county government ya Kitui. Kĩla twakwata ũmũnthĩ nĩ hasara. Hasara nene ĩla ambayo twĩsĩ tũkarikava ata ingĩ. Kitũ nĩ atĩ, gavana othe Kanyonyo, MCAs sitũ, MP Bwana Mwalika, ala mokaa ground ĩla mekwenda kula, mayasya nĩmekwenda tũmanenge kula sitũ, na later makatũthũkũma. Na yuyu later ya kũtũthũkũma nĩ hasara ĩno tũkwete o yuyu Kanyonyo. Kũlya nyie nĩmanthĩwe ũndũ ngwĩkaa, nũndũ nĩ na loni. Ona maloni maingĩ noosie ma andũ, ona kũu, ona ndyĩsĩ kũla ngũthi, ona mwatata ũnzisye unye. Ndina ngũa, numie ũtukũ, ndakĩĩte ngũa na ndinathamba. Bwana. Ambĩĩte yĩ Makuthu. Twakasya tũthamĩa, twaĩ waĩ matangũa. Tathesya Kanyonyo. Tathesya Kanyonyo. Na tamyambĩa maendeeo. Ĩla tũnambĩĩie maendeeo, nĩw'o yambĩĩie kwendeka. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa Kanyonyo, kauntinĩ ya Kitui, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũka kauntinĩ ya Masakũ, mũtandĩthya ũmwe kwa ĩsyĩtwa Felistus Kavindu, ũla ũthũkũmaa wĩa wa ũnyaĩĩkya mboka sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, kuma ĩvindanĩ ya ũtongoi mũvĩtu kauntinĩ ya Masakũ, nĩweekaĩla ngavana wa kaunti ĩĩ, Mwandu Wavinya Ndeti, amũtetheesye kũsukuma kũĩvwa ilovia ila ũtaĩte silikalĩ ĩĩ ya Masakũ. Kavindanĩ kau, Felistus easya kana kĩthito kyake kya kũvikĩa maovisa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kĩthĩĩtwe kĩisyaa matunda, aikũlya ngavana Wavinya Ndeti alikĩlĩĩle katĩ na kũmwĩtaana. Dan. Dial *811. Ĩtwe ĩsĩlĩte thĩnanĩ wa kwova na kwaũa kuma mwakanĩ wa 2018, vala wambĩĩisye wĩa ũsu wa supply ya mboka sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, ĩndĩ aema kũĩvwa, ũndũ ũla yu ũtumĩte ndatiwa makoaninĩ mate maela na kũthĩna kĩla mũthenya. Mwaka wa 2018, nĩnoosie naũmĩa kũũ. Na naũmĩa kũũ nanengwa wĩa wa supplier, kũsupply mboka vaa General Level 5. Ĩla naendeeie o kũsupply mboka, weethĩa ve na thĩna, nĩngũtwaa mboka, nĩnĩendee na ũsupply kuma Mavĩvye, ngaete vaa tene, nganengane mboka, na kweethĩwa kwalika kathĩna ka kũĩvwa, weethĩa nĩĩvwa na thĩna. Twaendee o nĩsupplyĩte mboka, kooka ũvika yu ĩla tũnasakũie mama, ngavana Wavinya, neethĩwa wĩkwatyo kana nĩtũtonya ũendeea o na ũĩvwa nesa. Na twalika o thĩna weethĩa kaũtũĩva metũĩva kĩndũ kĩnini, nĩnoosie mboka sya iveti, iveti itindaa vaa sya soko. Nĩwĩsĩ wĩa wa iveti isu wĩ wĩa mũnini. Yu noosa mboka iiũĩvwa. Nĩnoosa lĩu woo na iiũĩvwa. Yu itinda vaa. Ĩngĩ nĩwaelesya kana kĩthito kyake kya kũtambũka maovisinĩ me kĩvathũkany'o ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũmantha ũtethyo wa ũndũ ũkũĩvwa ilovia ila ũtaĩte silikalĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ kĩthĩĩtwe kĩisyaa matunda. Yu ndakũlya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ alikĩle katĩ. Nĩnookie navika vandũ maeka ũtũĩva weethĩa veĩvwa thĩna mũno, ũkethĩa twathi vo yu wĩnewa kĩndũ o na kĩtaĩvĩkya nyũmba, ũtaũona kĩndũ. Na yu kĩla ngũkũlasya ngavana Wavinya, nũndũ nĩtũnaũsakũie, na nĩtwĩsĩ wĩ mama wĩ tei, nũtonya ũmbĩw'ĩa ũtei ngaĩvwa, ũkaneena na waziri makandĩva, nũndũ ndindaa maovisinĩ onthe, ndithi kwĩ Mendisuvu Nzomo, aithi aindũma kwa katibu, nduma kwa katibu, aithi aindũma kwa waziri, na ndimanyaa ũthĩna ĩ kyaũ. Yu iveti isu noosie mboka syoo itindaa vaa. Nienda mbesa na ndina vandũ ĩmaumĩsya mbesa. Ovisinĩ, ngaenda kwa waziri, ngaenda kwa Mendisuvu Nzomo, ngaenda kwa katibu, makatibu elĩ. Na vai ũtethyo nonete kuma vu. O na ĩnũkĩte White House mala atatũ. Yu enda ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti eanĩsye watho wake wa kũĩva pending bills kana mbesa ila itaĩtwe silikalĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ, nũndũ ethĩĩtwe athĩnĩte mũno ĩtina wake kwĩtha atililwe kũũ na atatonya ũthũkũma wĩa ũngĩ. Na yu nditonya ũthũkũma kĩndũ kĩngĩ mwene nĩ mũtile kũũ. Yu kĩla ngũlya no nĩĩvwe kaindo kana ũkethĩa nĩnamaĩva. Nĩtaĩte mbesa mbingĩ mũno ĩsyasyaanie weethĩa ĩsyavika milioni 3. Nĩkũlya o kwa ndaĩa ngavana Wavinya ũtonye ũndĩva nĩ kana nĩĩve iveti nũndũ ĩnoosie syĩndũ syoo, na nĩnĩw'aa thĩna mũno iitinda vaa iimbandũa. Ĩtwa, nũndũ ĩnoosie lĩu woo na ndiũmaĩva. Yu ndiũkũlasya o kwa ndaĩa, nũndũ Wavinya nĩtwaũsakũie na nĩtwĩsĩ ngavana Wavinya wĩ tei. O kwa ndaĩa, nĩtonye ũĩvwa mbesa syakwa ĩ kana nĩtonye ũĩva makoani ala nĩ namo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ ũtongoi nĩwaĩlĩte kwosa vata ũsu nĩ kenda Felistus wĩthĩe nĩwatetheka kana wakwata mbesa syake na nĩwĩthĩwa atonya kũĩva andũ asu. Tũitaanĩsya na ngewa ĩsu ya Felistus, twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tuma ũthyũmũonĩ ve ngewa ingĩ tũkũmbanĩsye twĩthĩane. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Ndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science, kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwaĩlwe nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Komana na ndakĩtalĩ kĩla mũthenya wa kwambĩlĩĩlya matukũ 28 twĩ Kĩbwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 29 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, wa katatũ matukũ 30 twĩ Matiliku kwa Steve Kĩnguti, Kyambĩo Inn matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 31 twĩ Emali, kĩwanzanĩ kya bus, nduka namba 67, ĩtina wa Naekana booking office. Wa katano wa ĩtukũ 1 mwei wa 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel, ũlikĩlonĩ wa Marikiti ngalĩko ya mboka. Na wa thanthatũ matukũ 2 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Kanaani Hotel. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kama biashara iko down na unahitaji ka top up, endeleza biz na Boost ya biashara, upate up to 400K ya kutumia instantly hata ukiwa na insufficient funds kwa till yako. Download na uinstall M-Pesa Business App. Bonyeza Transact alafu Boost ya biashara service. Kwa terms and conditions, utabonyeza accept na uweke M-Pesa PIN yako. Sasa uko tayari kupokea pesa zako. Utaona Boost ya biashara limit yako. Hizo sasa ndizo pesa zako za kutumia. Bonyeza Transact kuzitumia. Na ni hivyo tu, M-Pesa Boost ya biashara iko hapa kuendeleza biashara yako. Endeleza biz na Boost ya biashara. Get up to 400,000 shillings to pay with your Lipa na M-Pesa business till, even when you have insufficient funds, and enjoy a 24-hour interest-free period. Download the M-Pesa business app or dial *234# to opt in, ufanye biz iwe non-stop. Nĩtwasokethya amwe ma amemba ma mbunge ya Masakũ nĩmamũtũla mũtĩ MCA mũsakũe ungu wa kyama kya UDA Matũngũlũ ya wumĩlonĩ wa sua Julius Munyoki maiweta ta ũtethĩĩtwe aithengeanĩsya ũneeni na ngavana wa kaunti ya Masakũ vamwe na MCA ala angĩ mbungenĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa syĩkalo ila syendee na ene nthĩ isionĩ sya kaunti ya Masakũ. Ũmũnthĩ MCA Munyoki nĩwatete ta ũtananewa ndaĩa kwa kũvatwa kũkethya ĩkomano, aiteta ta ũkũmenwa nĩ kũthengeanĩa na mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule. Boniface nĩwe ũkũtũelesya. Ndambũkanĩ ya kelĩ ya ngavana wa kaunti ya Masakũ isionĩ sya Matũngũlũ, vaoneka kũlea kwĩw'ana katĩ wake na memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa Matũngũlũ ya wumĩlonĩ wa sua. Ngavana wa kaunti ya Masakũ aiweta kana ndethĩĩtwe aikwatĩanĩa nake nthĩnĩ wa maũndũ ma kwaĩlya maendeeo kana ũthũkũmi. Kuma walika tũyakwatĩanĩa. Kau nĩ kaw'o kana ti kaw'o? Mheshimiwa, seriously, tũyakwatĩanĩa. Ona tĩisa kwa speaker, ona tĩyĩka maũndũ mbunge. Ũkĩtaa ũtoloka, ndũka ũndethesya kũna kula mheshimiwa. Lakini andũ aa ndimatesa nũndũ waku. Me, I'm asking you, mbee wa andũ aya, tũthũkũme. Nĩmo maũsakũie na nĩmo manzakũie. Ndeto sya ngavana iongelwa ũito nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ ĩweta kana MCA ũyũ ndethĩĩtwe ayumĩla nthĩnĩ wa sikalo sya mbunge ya kaunti ya Masakũ, na kana ona nĩwĩthĩĩtwe ayathwa maendeeo, ĩndĩ ndaumĩlaa kũla kwĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ kwĩw'anĩĩa ũndũ kũvikĩa na kũete maendeeo kĩsionĩ kyake. Eetĩiwe basarĩ sya syana 14. Sine 12. For 4 years, eewa ũka ngũnenge syana 12, ũsomethesye for 4 years. Mana, nĩngũka, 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 nĩngũka. No ũkĩte. No, na these are the facts. Twĩte movũngũ. Mũndũ mũseleke, no mũseleke. Vaya mbunge ta majority leader, nĩtũaa nĩmanthĩte namba sianĩĩe tũvĩtũkye kyaũ? Mĩswada. Nĩtiaa naneena na mũjumbe wenyu ĩ, twĩkomana saa 4, mũswada ũetwe saa 4:30, nĩ kenda by saa 5 wĩke ata? Ũvĩte. Nĩĩkĩaa mĩwani, ngaumya, ngekĩa, vala wĩĩkalaa ve kĩvindu. Atevo. Ũkesa ĩthĩa ĩmwe mũswada waĩle ũvalũkw'a nĩ kula ĩmwe, no wĩke ata? MCA Mũnyuki aitũla mũtĩ mbũmbano ila siendee na ũtaiwa nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, ĩweta kana syĩna kĩeleelo kya kũete ũmwe. Ngavana Wavinya ũketha mboka ĩla yĩseũvĩtw'e nũndũ wa Mũnyuki, ngwĩa nĩwatula. Kĩla kyatumie nĩkwata kĩvĩla Matũngũlũ East, Ngai nũkĩsĩ. Ĩti lelũ mũkĩte ũvingũa. Ĩti mindo, ati mathĩna ma andũ mũkĩte kwosa. Mũkĩte kũumanga andũ na kũmea mũithũkũmaa ũũ. Kũthũkũma na mũle mbaitũ kwĩ thĩna. Mũle nĩ wa Matũngũlũ kana ti wa Matũngũlũ? Ethĩwa ndwenda mũle, osa mũle ũkasũsye. Osa mũle ũwae. Nĩ kenda tũeke ũmwana. Lakini as long as Mũle nĩ MP witũ, no nginya tũthũkũme nake. Andũ ala maneena kwakwa ti andũ ma Matũngũlũ. Na nditonya ũlewa mũnene wa mwanya kwakwa nĩneene. No isakũa andũ angĩ ma kuma kũndũ kũngĩ moko numanga. Nĩasya, nĩenda ndeto ii ivikĩe mũsumbĩ. Wavinya hawezi kuwa anafanya kazi na serikali ya Ruto, alafu ananidhulumu. Na mimi ni wa UDA hapa chini. Kwangu hakuna barabara. Kwangu hakuna maji. Amemba ala meatĩanĩte na ngavana maiweta kana kĩĩ nĩ kĩvũthya kwĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, na ũivata amemba ala asakũe makaendeea na ũvũthya ngavana wa kaunti ya Masakũ kana kũmwĩkĩsya ndeto ite na ndaĩa. Nĩ tũvaaye na ndwĩkĩsya au kana mwenyu moko ũkatovoa. Mheshimiwa Kikaawa nĩ mũnyanyawa, na namwĩsũva aema ekĩsya ngavana moko. Nĩ sawa sawa. Nũndũ nyie ndiony'a ngũlũ na andũũme nũndũ nĩ mũndũ mũka. Hakuna. 2027, ninyw'ĩ mũkangũlya kĩla neekie ata. Kĩla kyonthe mũkwenda nĩngũmwĩkĩa. Ni mdogo sana. Akiingia kwa maji, ng'ombe itakosa kunywa maji. Mbunge afanye kazi yake parliament. MCA afanye kazi yake bunge, gavana afanye kazi yake wapi? Kwa kaunti yote. Mũndũ aingĩle wĩa wake, kethwa nĩ mũyũmbe wa Matũngũlũ, akwate lelũ ũla wake. Sawa sawa. Na yu ũmũnthĩ kwĩtha kwĩ kũthũku. Kũmanyĩke kana nĩ kũsovwa Wavinya Defence Force. Mũndũ aneena ũvoo wa Wavinya, tĩkatũmanyĩke, tĩkamwosa, tĩkamũtũngĩthya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Neena ngula mokolo. Amwaitũ nĩmathuthw'a kũkumbatĩlya nzĩa sya kũvanga ũsyai ta nzĩa nene ya kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheka na syana syĩ na ũima mũseo wa mwĩĩ, na ĩngĩ kwondũ wa kũsũvĩa mathayũ ma amwaitũ aa na syana ila syĩũsyawa. Aineena na andĩki ma maũvoo sivitalĩnĩ wa Makĩndũ, ũla wĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, mũũngamĩi wa ũima wa mwĩĩ wa amwaitũ Tabitha Ruo ĩngĩ nĩwenda aũme kwĩkonia mũno na maũndũ ma ũima wa mwĩĩ wa amwaitũ nĩ kana kwĩthĩwa na ũmanyi ũla ũla waĩlĩte wa kumya ũtw'ĩo woo mũno kũkonĩa ũtũmĩi wa nzĩa sya kũvanga ũsyai. Ken Mũlinge. Ũndũ Tabitha Ruo ĩneena, nĩwaweta kũkumbatĩlya kwa nzĩa sya kũvanga ũsyai kwa amwaitũ ta kũmanenga ĩvuso ya kũtaanĩsya syana syoo, kĩndũ kĩla kĩtetheeasya syana ila syĩũsyawa kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mĩĩ. Hawa watoto wanaozaliwa kama wamefuatana sana, pia huwa wana afya yao inakuwa haiko sawa vile. Unapata wako na malnutrition, afya yao ya chakula si mzuri, wanapatwa na magonjwa juu unapata mama hana wakati wa kulea hawa watoto vile wanavyofaa. So tunahimiza wamama na familia ya kwamba ni vizuri kutumia family planning wakati wa reproductive age yao, ndio wapate kujipa nafasi ya wao wenyewe kurecover na pia wajipe nafasi ya wao wenyewe kulea wale watoto walioshafika hapa duniani, ili wapate a good spacing, wakuwe miaka yenye at least huwa tunawa advise miaka ikienda sana, at least 2 years ndio mama apate kupata ujauzito mwingine. Mwandu Ruo ĩngĩ ĩweta kĩĩ ta kĩtetheeasya kũĩkĩĩthya ũima wa mwĩĩ wa amwaitũ ala mena ũito nĩwasũvĩĩka. Family planning ni aspect moja ya afya yenye imechukuliwa na WHO ya kutusaidia kuzuia vifo za wamama wakati wanapopata watoto ama wakati wa ujauzito wao. Mara mingi wale wamama huaga wakati wa kujifungua watoto ama wakati wa ujauzito, utapata wengi ni wenye wamezaa watoto hapa wamefuatana sana sana, hawajamaliza mwaka mmoja, ama wengine wamepata hawa watoto wakiwa wachanga sana, ama wengine wamepata hawa watoto wakiwa miaka yao imepita, ama pia wanapata watoto wakiwa na magonjwa. So when we talk, tukiongea about family planning, huwa tunapatia mama nafasi ya mwili yake kurecover na daktari aweze kumfuatilia ndio ajue ni wakati upi unapofaa, hata akiwa na magonjwa kama sukari ama pressure, ama hata akiwa HIV, anapata daktari anamuadvise when is the right time ya kuchukua ujauzito, so ndio tupate kupunguza hivi vifo. Na pia vifo za watoto pia. Vala ĩweta aũme tamo maumasya ũtwi wa ethĩwa amwaitũ aa nĩmaĩle kũkumbatĩlya nzĩa kĩvathũkany'o sya kũvanga ũsyai. Ruo wenda aũme kwĩkony'a mũno maũndũnĩ ma ũima wa mwĩĩ wa amwaitũ moo nĩ kana kwĩthĩwa na ũmanyi wa kũnengana ũtwi ũla waĩlĩte. Ningeuliza waume wakuwe involved na mambo ya maternal and newborn health, kwa sababu wao ndio wenye sauti kwa jamii, ndio hupeana ruhusa ya mama kutembelea kituo cha hospitali, ndio hupeana fedha za kusaidia wao mama kufika pale, ndio hupeana kile chote daktari amesema mama apate kutumia. So waume tulio nao nyumbani, walio kwa community yetu, tungewauliza mshike wamama mkono, mkuje mtembelee vituo za hospitali ili mpate kupata information, mpate pia hata nyinyi kujuzwa, ndio yale maswali mnayo yenye mko nayo kwa kichwa, hamjapata mtu wa kuwapatia ile jibu iliyo sahihi, mpate kupata. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Silikalĩ nĩkũendeea kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kwovosya atũmĩi ma ndawa sya kũmila vaa Kenya. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wavingũa kambuni ya ũiiti kwĩ atũmĩi ma ndawa sya kũmila ngalĩko sya Shimanzi, mũka mũnini wa mũsumbĩ Pastor Dorcas Rigathi nĩwaweta kana ũtũmĩi wa ndawa ii nĩwĩkinyĩte mũno na silikalĩ nĩkũendeea kũvatha ilovia sya kwovosya amũika aingĩ ala malikĩte ndawanĩ ii. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala weethĩwa aivingũa medical camp kwĩ ala maendee na kũvoa nĩ kumana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila sivitalĩnĩ wa Railways ngalĩko sya Shimanzi, mũtavany'a Dorcas Rigathi nĩwaweta kana no mũvaka silikalĩ ĩkekĩa mawalany'o me mwanya kũkitana na ndawa sya kũmila kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmaovoswa na kũkwata ũiiti. We can no longer have a nation or afford to sit pretty and assume somehow, somewhere, somebody will save our children. There is nobody who is going to come from abroad to save these children. It is you and I, it is our responsibility as Kenyans, as Africans, to save the African boy, the African child. It is our future. It is not the responsibility of anybody else. It is our responsibility. Nũkũweta kana ve na vata wa ene nthĩ na asyai kũlũnga mĩtuo ya syana syoo na kwĩkany'a nĩ kana ikalike maũndũnĩ mataĩlĩte. Kenya, 75% of our population is below 35 years. We have a very young and youthful population. Critically, these critically reflect on our future. So we cannot afford to mess with 75% of our population when they get into drug abuse, when they get to alcohol because they are frustrated and depressed. We need to see how do we turn this round and the destinies of our children become brighter and better. Kavindanĩ kau nũmbũla kana silikalĩ nĩyendee na kwĩkĩa mĩvango ya kwaka rehabilitation centers nĩ kana kũalyũla mĩtuo ya ala methĩĩtwe maitũmĩa ndawa ii na kũmamanzĩa mawĩa maminana na kũvoa nĩ kana mavikĩe kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Watoto wangu, na niliwaambia nitaacha saa ile mumetoka kwa hizo streets na mmetoka kwa hii mihadarati. Si niliwaambia nitakimbizana na nyinyi? Nitakuwa hapo. And I'll stand with you. I love you, I love you, and I'll continue to support you. And I want you to change your mind, mubadilishe nia, ndio muweze kubadilika. Tunajaribu kuona ile boat mlisema, bado sijasahau, nitajaribu nione mumepata. Si mlisema wengine wanataka kwenda baharini kuvua? Hawa wanakuhitaji na wanakuhitaji kikamilifu, na umetuonyesha upendo wa kuwa umekuwa karibu nao sana, sana, sana. Maana nimeona jinsi umekuwa ukiwakumbatia na ukizungumza ukiwa karibu nao. Imenitia moyo sana kuona tumepata kiongozi ambaye ana upendo wa dhati. Maana wengi wakati wakiwa katika hali hii huwa wanatengwa. Na katika viongozi huwa mtu unajisikia niko tofauti na wao, lakini nimekuona ukiwa tofauti sana sana. O na wĩ vo, mũnini wa County Commissioner ngalĩko sya Mvita, Ronald Mwiwawi, nĩwaweta kana ĩtina wa aa kũkwata ũiiti na kũvoa, nĩmekũvikĩĩa kũmanenga ivande nĩ kana makwate mawĩa na kũkonw'a nthĩnĩ wa mĩlati ya kĩmaendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Kwamba hawa kaka zetu na dada zetu si wahalifu. Badala yake tunagundua kwamba ni wagonjwa, na ni wagonjwa ambao wanahitaji matibabu, wanahitaji mapenzi, wanahitaji kukumbatiwa, na labda katika hali hiyo tunaweza tukawabadilisha nia na mawazo yao na kuwapa mwelekeo mpya wa kimaisha. Na ndiposa kwamba tukikutana leo, tunawaonyesha hawa ndugu zetu kwamba wao na sisi hatuna tofauti. Wao ni binadamu vile sisi tulivyo binadamu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Angelina Musee nĩmatwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwonenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea andũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Tũkomanĩle ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.